Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, vendredi saint, vendredi de la souffrance du Christ, nous méditons sur l'évangile de Saint Jean, chapitre 18, les versets 1 au chapitre 19, le verset 42. Aujourd'hui, dans l'évangile d'aujourd'hui, après avoir ainsi parlé, Jésus se rendit accompagné de ses disciples au-delà du torrent de Cédron, où il y avait un jardin dans lequel il entra, lui et ses disciples. Judas, qui le trahissait, connaissait aussi ce lieu, parce que Jésus y était souvent allé avec ses disciples. Egbe le ɖo nu kɔkɔea mea, wobe esi Yesu do gbe sia ɖa vɔ la, eya kple eƒe nusrɔ̃lawo zɔ to Kidron bali la me yi afi si abɔ aɖe le eye woge ɖe eme. Azɔ Yuda ame si fia eyome mɔ hã nya teƒe elabena Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo ƒoa ƒu ɖe afi ma enuenu. Aujourd'hui, jour de ténèbres, car les puissances du mal les plus horribles que l'homme ne pourrait imaginer, que la seule vue vous ferait mourir de peur, sont lâchées sur la terre. Alors, soyez prudents aujourd'hui, je vous en supplie. Soyez prudents dans ce que vous dites aujourd'hui, soyez prudents dans ce que vous faites, car les forces des ténèbres, aujourd'hui, abondent sur la terre et ont la puissance de faire le mal à l'homme qui oserait leur ouvrir la porte. Egbea nye avifafa be ŋkeke, viviti be ŋkeke elabena gbɔgbɔ makɔmakɔwo si amegbetɔ mesusu be gbeɖegbeɖe o. Gbɔgbɔ siwo menya kpɔkpɔ o, gbɔgbɔ siwo ƒlena ku va na amegbetɔ wova anyigba dzi egbe. Eya ta maɖe kuku na mía dometɔ ɖe sia ɖe be míakpɔ mía ɖokui dzi nyuie egbe. Mímegba wɔ nu si la ƒle fiƒode va na mí o. Mímegba wɔ nu si la ƒo mɔ na wo o. Wola wɔ nu si la ƒle avifafa va na mí. Ne mímekpɔe egbe oa, míekpɔkpɔ ge le ŋkeke kewo la va me. Jésus se rend dans un jardin et il y va pour expier le péché qui avait été commis dans un jardin par Adam et Ève. Car sachez-le, le paradis signifie jardin de délices. Nous avons été créés pour jouir de la gloire de Dieu, mais nous avons fait de ce lieu un lieu de souffrance. Wobe Yesu egbea eyi abɔ la me. Ŋketa ye na be abɔ la me ma abɔ me ye mía tɔ kple mía nɔ Adam Eve woda vɔ le Mawu dzi wosa yayra si Mawu na mí. Elabena abɔ mea egɔme enye be nukɔ teƒe si dzidzɔ li, teƒe si ŋutifafa li. Mawu wɔ mí be míanɔ ŋutifafa me, míanɔ dzidzɔ me. Gake mía ŋutɔwo mítrɔ teƒe ma si Mawu na mí, yayra si Mawu na mía, mísɔ wɔ avifafa kple aɖukliɖuɖu. Míena mía nɔviwo be agbe menya kpɔkpɔ o. Amegbetɔ ye trɔ zu nɔvia be futɔ. Sachez, mes chers amis, que Judas connaissait aussi ce lieu, comme nous dit l'Évangile. Satan et les démons connaissent vos péchés. Ils connaissent nos péchés et les portes secrètes que ces péchés ouvrent dans notre vie. Ils savent chaque bénédiction que vous et moi jetons en faisant ces péchés. Wogblɔ na mi be Yuda tsa nya teƒe ma. Egɔme enye be Satana kple eƒe gbɔgbɔ makɔmakɔwo nɔvinyewo wonya míaƒe nu vɔ̃wo, wonɔ wo kpɔm. Míesɔe sɔ bena ɖe amegbetɔ gake woawo nɔ wo kpɔm. Wonya agbo si mi ʋuna ye miwɔ nu vɔ̃ mawoa. Wonya yayra si mi sɔ dana ŋugbe, sɔ ƒuna ŋugbe ye miwɔ nu vɔ̃ mawoa. Ayant donc pris la cohorte, nous dit l'Évangile, et des satellites, Et des gens qui étaient fournis par les pontifes et les pharisiens, Judas s'y vint avec des lanternes, des torches et des armes. Voyez-vous bien, mes chers amis, que la seule personne familière dans tout ce groupe à Jésus, c'est Judas. Ainsi, ce qui vous fait tomber est ce mal, ce péché qui vous est si familier au début, qui est si succulent, qui est si délicieux. Mais cela amène avec lui tout ce que vous ne savez pas. Wobe Yuda xɔ asrafowo aɖe kpe ɖe nunɔlagãwo kple farisitɔwo ƒe dɔlawo ŋu eye wokplɔ wo yi ɖe abɔ la me. Wotsɔ akaɖi, akati kple lãnu lãnu vovovowo ɖe asi. Miakpɔe be ke Yuda le afi ma yim ekplɔ ame gbogbowo ɖe ŋuti. Ame mɔ keke me ame ɖeka kpo Yesu dze si ye nye Yuda. Azɔ me ne mi mele nu vɔ̃ wɔm aɖe, ye mi tɔ nu vɔ̃ wɔwɔ miakpɔ be nukɔ. Ewɔ nu sue ya kpoe. Enu ya ke me wɔ ye vivi lo. Enu ya maƒle ku nam o. Vɔa eƒuna gbo na enu sugbɔ si medze si o. Il tenait des torches, il tenait des lanternes et des armes. Quand Satan entre dans votre vie, la première chose qu'il fait, c'est de vous tromper, qu'il est en train de vous illuminer, qu'il est en train de vous donner la liberté. C'est ça le signe que nous donnent aujourd'hui les lanternes. Et la deuxième chose que Satan fait dans votre vie, il met le feu à la grâce de Dieu. Il le détruit. Ceci est symbolisé par les torches. Et à la fin, qu'est-ce que Satan fait? Il vous détruit par ses armes. Il vous laisse ses armes pour que vous deveniez ennemi de Dieu. Miakpɔe be ke Yuda eɖo teƒe ma la, wobe nukɔwo lé o. Wolé nu sugbɔ. Wolé akaɖi. Wolé akakati kple nu siwo la sɔ wɔ aʋa. Ye Satana va miaƒe agbe me nu gbãtɔ wɔna ɖe. Eblena mi be ɖe metsɔ kekeli va nɔ. Eblena mi be ɖe wò agbe la nyo. Akaɖi ebe dzesi ye ma. Esɔ blena mi. Vɔ menye akaɖi si la ƒo mɔ na agbe mavɔ o. Enu velia ele akakati asɔ to ne be ye va mía gbe mea, enu velia ke Satana wɔna, etɔna zo Mawu be yayra le míaƒe agbe me. Etɔna zo. Enu tɔ̃lia si wɔna wɔn, esɔna ebe numaɖinuwo asɔ ɖo míaƒe lãme ye míatrɔ zu Mawu be futɔ. Vous voyez qu'aujourd'hui, mes chers amis, les forces cosmiques tremblent par la douleur du Sauveur. C'est pour nous faire comprendre que chacun de nous qui est lié par des démons, par des malédictions, sacrifié aux forces cosmiques, aujourd'hui criez au pied de la croix, dites à Jésus, Seigneur, je suis fatigué, cela suffit, sauve-moi, sauve-moi. Egbea Yesu do ɣli xexea ʋuʋum asɔ to na mi be nukɔ mía dometɔ ɖe sia ɖe si wobla ɖo si gɔme, etɔ gɔme, enumaɖinuwo me gatutu la va na mi. Meɖe kuku na wò, do ɣli na Yesu gbe, to ne be Yehowa Mawu nye, etsi kɔ nam, va xɔ nam. Tous les disciples ont fui, mais Joseph d'Arimathie, l'un des 72, vint pour demander le corps de Jésus-Christ. 72 mis ensemble, c'est-à-dire 7 plus 2, nous donne 9, le signe des 9 cœurs d'ange. Chaque fois que vous criez, et spécialement aujourd'hui quand vous criez pour demander la libération, vous aurez le secours des 9 cœurs d'ange pour vous aider. Wobe Yesu esi wòku vɔ la, Yosef Arimatiatɔ va be yeava xɔ Yesu be ŋutilã. Mele apostolowo suea dome o. Enye ame si kplɔ Yesu ɖo ye wòva. Eva be yeava xɔ Yesu be ŋutilã. Egbea mianye be ye mi do ɣli na Mawu la, ela dɔ mawudɔlawo ava kpe ɖe mia ŋuti. Vous voyez que le corps du Sauveur a été oint de myrrhe et d'aloès, deux substances amères, symbole que tout ce qui est contraire au Christ dans votre vie doit mourir, doit recevoir la vie amère pour que vous puissiez vivre en Christ. Miakpɔe be esi game su la, wosɔ ami kɔkɔewo sɔ si ɖo Yesu. Ami mawoa, wovena eye wosɔ ɖo Yesu be ŋutilã dzi. Asɔ gblɔ na mi be ɖo enu ɖe sia ɖe si le ƒle ku na wò egbe la, Ehiã be enu ma wòaku le wò me ye nàkpɔ agbe. Jésus, prends pitié de nous aujourd'hui. Ouvre-nous la porte de ton royaume. Mawu ƒe vi, kpɔ nublanui na mí egbe nàkpe ɖe mía ŋuti be alakpadada, enumaɖinuwo si le míaƒe agbe me la, wò ku le atitsoga ŋuti la, nena mí dɔyɔyɔ, nena mí be míatrɔ zu ablɔɖeviwo. Soyez bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.